i ovo camu jebem. Pa jesmo li na ovo spali? Treba da je sramota i tebe i mene, znaš i to? Ali ne bi smjeli, razumijem. Jovane. Ti znaš da ja tebe poštujem. Ali ovo je civilizovana država. Nije ko ono naše gdje se Božje zore ne zna. Ali znaš ti kako je bilo, ne mogu. Evo ga opet. Brane, molim te, ja ne umijem s ovim čovjekom da razgovaram. Ej. Tak. Otvori mi ga malo, Brane, maks u stranu. Alo? Stika Božo, okle ti? Prekida mi kamer, jada. Evo, Brian, ja neki poslovni sastanak. Kako si mi danas? Što? Bajo, naš? Kuku mene. Dolazimo, Brian, ja iz ovije stopa. Brijane, pali džip pa idemo za Podgoricu. Bajo nam se polomio.